ស្ត្រីទាំងអស់បំបៅដោះកូនដែលទឹកដោះម្ដាយនឹង
ជាការហាដល់ពិសិដ្ឋមកពីតាមសួរសម្រាប់ជួយទាំងសុខភាពកូនមានន័យថាកូនមានសុខភាពល្អដែលមានវីតាមីនមានអីគ្រប់គ្រាន់ទាំងសារធាតុចិញ្ចឹមជាតិការពារសរីរាង្គហើយម្ដាយវិញគឺចំណេញទាំងមានន័យថាកពីងទឹកដោះដែលគាត់ផលិតហ្នឹង បានបញ្ចេញឲ្យបកកើតថ្មីដូចយើងខែមានសាយខលឡើងវិញហើយបើសិនជាស្ត្រីគាត់អត់ប្រមៅមានន័យអាទឹកដោះដែលបកកើតហ្នឹងគឺវាកកខាស់ហ្នឹងវាបកកើតបើសិនជាមិនមានបញ្ហាអីអត់អីប៉ុន្តែករណីខ្លះវាកកខាស់ហ្នឹងបកកើតទៅជាបញ្ហាទៅជាដុំទៅជាអីអញ្ចឹងការប្រមៅដោះកូនហ្នឹងវាចំណេញទាំងអស់ទាំងម្ដាយទាំងកូនកូនសុខភាពល្អមានអាហារបំពន់ មានសារធាតុការពារមានអ៊ីមយូនីតេហើយម្ដាយវិញកាត់បន្ថយជំងឺហៃដោះអញ្ចឹងបាទវាវាល្អផងហ្នឹងកត្តាប្រឈមដែលស្ថិតនៅក្នុងជំងឺហារីសដំណឹងដែលវាមានកត្តាប្រឈមចំពោះស្ត្រីដែលគាត់អត់មានកូនស្ត្រីវ័យចាស់ហើយគាត់មិនបំបៅដោះកូនហ្នឹងហើយនឹងអេរីយ៉ាបាត់មកចំនួនដូចជាស្ត្រីដែលគាត់មានកូនហើយគាត់ច្រើនតែគាត់មាន កំណត់គិតថាយើងអត់ឲ្យកូនបើកដោះទេខ្លាចខូចទ្រង់ទ្រាយសម្ដានខ្លាចមានបញ្ហាអញ្ចឹងធ្វើឲ្យទឹកដោះដែលបកកើតហ្នឹងគឺវាអាចបកតទៅជាហានិភ័យដែលនៅក្នុងហ្នឹងការមិនបំបៅដោះកូនហ្នឹងជាកត្តាមួយប្រឈមនៅក្នុងជំងឺហារីកដោះនៅពេលដែលគាត់អាយុច្រើនមានន័យថាពេលឥឡូវហ្នឹងគាត់ក្នុងវ័យ20ជាងអីចឹងគាត់អត់បំបៅដោះកូនទេប៉ុន្តែអាទឹកដោះដែលនៅសល់ហ្នឹងខាស់ យូរទៅនៅពេលដែលគាត់មានអាយុច្រើន50អីទៅ5ជាង60អីទៅអស់ដល់ទៅអាកំណត់ទូចទូចដែលនៅក្នុងកពីងផលិតទឹកដោះឬក៏បំពង់បហូរទឹកដោះហ្នឹងអាចបង្កើតឲ្យទៅជាភាសាបច្ចេកទេសគេថាការស៊ីកាល់ស្យូមមានន័យថាដូចជាកំណកកបោទូចទូចនៅក្នុងហ្នឹងហើយអានឹងហើយដែលជាចំណុចផ្ដើមអាចបង្កឲ្យទៅជាជំងឺហៃដោះដែលយើងអាចពិនិត្យឃើញបានដោយយើងធ្វើការពិនិត្យដោយ ធ្វើមកមកក្រាមមានន័យថាគេមានម៉ាស៊ីនមួយថតសម្រាប់ចង់ដឹងថាតើកពីងអាកាសំណល់ឬក៏ជាតិកាល់ស្យូមដែលដាក់នៅក្នុងកពីងមហោទឹកដោះហ្នឹងអាចវាមានរោគសញ្ញាថាហ្នឹងអាចជាដុំធម្មតាឬក៏អាចជាសង្ស័យទៅជាមហារីកដោះចាចាលោកសាស្ត្រាចារ្យតើករណីជំងឺមហារីកសណ្ដោះនេះកើតឡើងច្រើនទេនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងដោយសារតែសពថ្ងៃនេះ ជាងឃើញថាកម្រិតជីវភាពបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងគាត់មានការកើនឡើងកត្តាចំណីអាហារកត្តាអរម៉ូនមួយចំនួនអញ្ចឹងបញ្ហាតាក់ទងនឹងមហារីកដោះឃើញកើនឡើងដោយទៅតាមកម្រិតជីវភាពរបស់ប្រជាជនយើងមានន័យថា lifestyle របៀបរស់នៅរបស់បងប្អូនស្ត្រីយើងគាត់កាលណាមានកម្រិតជីវភាពខ្ពស់អញ្ចឹងគាត់ធ្វើការគាត់មិនបានបើកដោះកូនគាត់ ចឹងមករយៈកន្លងមកនេះយើងឃើញថាតាក់ទងនឹងជំងឺមហារីកសណ្ដោះហ្នឹងគឺមានការកើនឡើងខ្ពស់ធម្មតាកាលណាប្រជាជនយើងមានកម្រិតជីវភាពខ្ពស់តាក់ទងនឹងចំណីអាហារអរម៉ូនដែលគាត់ប្រើហ្នឹងគឺអាចប្រឈមមុខនឹងជំងឺមហារីកសណ្ដោះដែរនៅក្នុងហ្នឹងចាលោកសាស្ត្រាចារ្យមានមួយចំណុចទៀតដែរដែលនាងខ្ញុំក៏ចង់ឲ្យលោកសាស្ត្រាចារ្យបំភ្លឺបន្តិចដោយសារតែមានទស្សនៈមួយចំនួនជុំវិញការកែសម្ផស្សតើលើសណ្ដោះរបស់
ក្លាប្រើជាកាស៊ីលីកូនដែលវាដាក់បញ្ចូលនៅក្នុងហ្នឹងដើម្បីកលឲ្យសដនហ្នឹងរីកធំទៅតាមប្រភេទប៉ុន្តែបើសិនជាប្រភេទអ៉ូម៉ូនមួយចំនួនយើងជាពិសេសស្រីស្រីដែលគាត់មានអាយុច្រើនវ័យចំណាស់ហើយគាត់ប្រើអ៉ូម៉ូនដើម្បីឲ្យសដនគាត់រីកធំឬក៏ឲ្យកែឲ្យសដនគាត់ល្អហ្នឹង នេះគឺជាកត្តាមួយដែលប្រឈមដោយសារគាត់ប្រើអ៊ូម៉ូនបតនជាពិសេសនៅពេលដែលគាត់អស់រដូវហើយអ៊ូម៉ូនអឺអេសូសែនអ៊ូម៉ូនប្រសេសតេរ៉ូនមួយចំនួនវាត្រូវធ្លាក់ចុះដល់ពេលអញ្ចឹងគាត់នៅបន្តទៀតធ្វើឲ្យអ៊ូម៉ូនគាត់មានប៉ុន្តែអាកត្តាដែលយើងគាត់ប្រើអ៊ូម៉ូនហ្នឹងវាអាចប្រឈមហើយកណីខ្លះទៀតគាត់ប្រើជីជែលលាបនៅក្នុងហ្នឹងតែធ្វើឲ្យកោសិកាខ្លាញ់នៅក្នុងហ្នឹង វាមានការវិវត្តរីកធំអញ្ចឹងបើសិនជាក្នុងករណីថា វារីកលូតលាស់ខុសពីធម្មតា
vì ai bị chôm nâng chừng mà hình vấn tay đôi chỉ không cả này quạt cai quạt phở đôi chỉ bộ silicone đã bị chôm được không nâng việc cắt đã chôm không nâng bộ silicone chừng khơi thay vì mình chỉ bằng hai vấn tay có ai bị chôm chỉ môi nâng ở cắt ta đã dừng việc cắt tới khai cái lúc về miên ở mê hộp miên ca ở bằng co rụng được không nâng chẳng nơi không cắt ta cai sầm khoan nó còn miên hai nịp hay này vấn tay tới tam bộ phết môi môi cắt ta phở ống môn cắt ta việc cắt rồi có nè khác cọt dừng khơi chụp bờ tiền nè khác cọt cọt phờ xa rồi chìm chạm vào châu không nắng đại thưa ai ở mấy mấy việc ấy đã bị du thứ thưa ai khôi của pin tật đoàn nắng đại ở miền ca liệm miền ca ở khả áp sai được không nắng đại dừng chụp bờ tiền cho nên đại thưa ai bằng co ai khôi sợ đan mà còn chẳng ở bằng phong sợ tây dương nơi pin này sầm lại chật với cứ dừng thật kịch bị hàm bị phầy tha ta bị ai bị chôm nâng ấy khăng nâng khăng nâng chà bẹp bòn tận nâng bị chạy cái tê hình trong ca ca sầm khoa tha ta bị trầm từ từ tam sòng đá đại tê men ca lực làm bẹp ní mình men trao từ lời ca ca sầm khoa nâng viên thua ở ba po tạ đào sầu cổ biểu tượng ở tê bắt tay viên cầm một đợt mũi tha ta nhẹ chùm ní nín chùm ní bật bật gạt đại on chà lục sa sa cha mũi chùm nói tiếp bẹp bòn tận nâng rô sở nhà vinh miên ca chạm rắm khăng men tê nước bê đai lục sa sa cha ban lực làm pi mồ hai sầm khăn chỉ tràn chẳng sợi dây từng lai cua tại chạm rắm nư ทางระพิบสกปรกบกอดจิบซ่าคือปัญหาสะดอนบกอดอย่างเดิมอะไรคละวิอาจิงโรคสัญญาแบบนั้นคละในปัญหาจมูกมหาริสดอนนี่หายเนื้อเป็นน่าได้แต่ยังกลัวตายเตยไปเพี้ยซ่าจมูกนั่นคือแปลจมเรียงได้จ้ะบ้าไกลนี่คือชื่อจมน้อยมวยสำคัญบ้าขยมจังพญาซานิจูนบองโอนสตรีทั้งอบองโอนสตรีทั้งอ๋อเตยแต่จับอารมณ์ชมพูโรคสัญญาแต่งไล่ในการในเรือสะดอนบกอดแต่ข้อพลายปีธรรมดาจังยังกระทายยังสดานน้องสไลเรียงบ่อยยังคือยังเถื่อกาทายระซาปินัดจีเรียงรอดไงให้ขนมกาในนึงยังมีน้องนั้นยัยจีรวมตัวคือบางปอนสไตต้องอัดเถื่อจับรำหรือดับปีจมหนึ่งในขนมนั้นในสดานบ่อยก้อนขนมกาในที่มุ้ยเบอร์ซันชีสดานก้อนมีในทางในเรือสมัยสดานนั้นธรรมดาข้อทำน้ำมีอารมณ์ท่าสมัยนั้นวิเคราะห์ขมขมข้อทำน้ำริกรตั้งข้อทำน้ำอันนั้นยิ่งเธอจับอารมณ์ฐานนั้นอันมีปัญหาฉันยิ่งเธอไปหยาบจุกุเปรติปีคือชวนก้าสดามยิ่งทำน้ำบรรทัดเสียบแต่ยิ่งเป็นอันมือทำมีนไกลจะน้อยน้ำมวยมีนคงมีนคุยมีในตะกอสการนั่งดึกปฏิยังโจขนมอันนั้นก็จะน้อยจับอารมณ์มวยได้ที่ใบก็เนื้อกระบาดสัตว์นั้นเนื้อกระบาดนั้นจุนก้ามีนรึงข้อทอมดามีนหลับโบกมอกมอหรือก็มีนกาชื่อหนึ่งนั้นนั้นพิจิตรจุนไหนมวยได้หายมวยเทียดจุนไหนติบุ้นก็เนื้อสบายเตียงสัตว์ดำเตียงกระบาดสัตว์ดำนั้นก็มีนกระห้องมีนขนาดหรือก็มีนระเลียดหนึ่งนั้นนั้นได้บางคนสตรีเธอจับรำจำนวนที่พรำก็เนื้อครองนั้นเนื้อเป้สตรีคลาสก่อนมีนโกนก่อนมีนบัญชีตักบ้าอันนั้นชื่อเรื่องบรรณาการก่อนบ่มายดอกโกนบรรทายสตรีคลาสก่อนอันมีนโกนที่ก่อนเนื้อลิ้วหรือก่อนอันบ่มายดอกโกนที่บรรทายมีนจริงจิตตักหรือไงหรือก่อโฮตักบ้าก่อธรรมดาหรือก่อจริงจิตตู้หรือก่อเนื้อเป้ได้ก่อนป่าสกัดหรือสดานก่อนมีนหัวตักไงครับสิเชียมจีไออันนั้นก็จำนวนเถื่อจับอารมณ์ได้ให้มวยเทียบในเลือจำนวนมวยคือในเลือสมัยสมานนั้นคือชื่อนะเป็นคลาสชื่อข้อความนะมีในทางสตรีคลาสในเป็นแต่ก่อนมีหนอดอยก่อนเองจังไปสมานก่อนเอียงล้างมีการชื่อจับในจีสายคอระบบสตรีมีหนอดอยอันนั้นจีดูทำนาปนแต่ในคลาสข้อปีเปลนั้นได้มีการชื่อจับนั้นข้อปีเปลมีหนอดอยให้จำนวนที่ผมเปิดคือในเรื่องสัตว์ดานก่อนนั้นมีดมปอกได้ปนบได้ข้อปีทำหน้าได้ยังกลัวจับรำมวยเทียดที่ผมไปนั้นก็ยังเคยท่าในเรื่องสัตว์ดานบางก้อนคือก่อนอาจเป็นหนึ่งมือห่อไงนั้นเคยมีนสไซชิมลังก็หอมหรือก็มีนสไซชิมข้อทำหน้าได้ที่สไซแมนหรือขนมนั้นได้ยังทำหน้าอัดเคยเทียดปัจจัยมีนลังสไซชิมหรือวิมหรือนั้นหรือก็มวยปีหรือขนมนั้นก็จะกาจับรำให้จำนวนที่ผมบุ้นคือในเรือสดานสดานบกควันนั้นทำน้ำปนใต้ช่องสดานนั้นโดยคงลบโจดึกน้องได้อัดอายในบ้านคือมีในทวีลบโจดึก
nông khó thỏa mà đà chẳng mình này thà sách có xí ca đại khăn nông nông viên bởi tiên ô các bạn sẽ đón nâng chọc khổm nâng coi chứ chúng ta chạp rộng tay hay chúng ta chỉ đáp cứ chuyện khá sẽ đón quát thỏa mà đá bằng tay xếp ta miên ca phè phù tùm hôm rụt riêng thông khó thỏa mà đá rồi còn miên ca chư chạp khó thỏa mà đá đại phát đô tùm hôm nâng hay tí đọc muối cứ đại chúng ta chạp rộng lắm cứ nơi lưu sắp ai dương thỏm đá bằng tay nơi lưu sắp ai sẽ đoán nâng xếp ta miên phía mức khá khăn hay dương bình nếp mưa tức phía thiết ta nơi lưu sắp ai sẽ đoán nâng đôi cho sắp bỏ khôi miên riêng đôi cho khôi nhá khôi dương thỏm đá chứng viên làng khá mức hay làng phía thiết nâng sắp bỏ khôi khôi bồ sát rồi khó khôi ấy nâng dương mưa sắp bỏ khôi mạnh chắc sắp ai sẽ đoán dương tầng nâng cứ chia chúm nơi mưa dương chạp rắm tha ai phải cho mốc nâng ở hà rịch đa hai hai mươi tiết chúng khác nơi lưu chúng này trong khối thì đọc bí nó cứ nơi lưu sẽ sẽ đón nó miền phiếp ở rừng rưu có chôm rưu có đông khó tham ra chúng này chẳng ổn nâng đại cái nhóm sẵn khai chút bọn bọn dương cực tha ní cứ chứ chúng này sẵn khăn đại bọn bọn sẽ trái dương thẳng ổn chưa chạm vào rộng rộng sinh nhà thẳng ổn nâng đại ai phải cho mốc nâng chúng người mà hà rì sẽ đón đại bọn bọn dương cua tay xoá xoay chụp khu bè chúng nghĩ ai cái tế khăn sau đó nó đảm bây bình nứt mưa ở toàn bề bề lìa. Bên tập bình mưa khởi âm pi râu xanh nhà thằng anh đi hỏi thà ta nếu bây đại chụp chụp mình những group bè chụp nín group bè chụp nín những ai thua rụng vì để chạy ta mà bị nạt khát đấy hay chụp người ní ai che chen chi vào má nằm nạt can đấy lúc sáng. Ba nếu bây đại còn miền ca song say ro râu xanh nhà thằng anh ní còn thở rụng ron chụp những group bè chụp nín nếu bây đại chụp group bè đang bình nứt tam là dạ ca bình nứt xạ xuôn tiệc cà rạ mỏ cốt coi móc cục pet năng ai pin nứt đòi cà pin nứt mưa riêng pin nứt mưa tam sự phiệp giả sai đòi còn pin nứt mưa năng ở pram sinh eco sát thọ mưa thạt đống năng rồi còn pành hà đại cà năng vi miên pành hà ít lá hai con ông cà này bờ sông sái chìm xét sợi tray này còn miên vây chấm nam tích vây chạm pì hà sập sai pram hà sập lang tới cứ cục pet chia tu tới rồi còn mà nói còn vừa cà thọ đọc nâng đòi thọt đòi kiếp đại phía xa phía chạy kia thế là mammogram nóng mammogram nâng cứ cái kiếp thọt đòi phở căm để xa mây mũi đại chắp nơi rụp hiếp nơi nông nâng hai việc đại chênh nơi nông ở mà xin thọt mammogram nâng khơn chỉ rụp hiếp mũi đại chi ca song sai tha ca vì vọt tờ chi mà rít rứ có chi chúng ngư chi chúng ngư thọt mặt đá mình men chi mà rít ai tha nông cả này tha còn chư miên có ho miên ấy chắn ai tham vi chi chủng ngư rồi lựa bại đó rồi có infection rồi có chỉ áp sai thọm ra rồi có ai tham mò pí cả này thá vì ai có trong có tới chi mà rì cả này mới thiết bởi con ông cả này miệt đom nâng rồi có chừng chứng cúp mét ai thưa ca cái miên mà chơi cái chạm chập nè cái chạm cái bồ mưa thả tá nơi con ông ở đom nâng rồi có nơi con ông ở cái này là chừng nâng ai miên cao gì cả mà đấy cứ dương phờ phải chạy cái tết nói phờ mà chưa mũi tu sáng chạ tới cứ cái chập sạch nắng do từ mưa đam bay bị phịa mưa tha ta vì miên cao gì cả mà đấy nước nông nặng tê chẳng bao sợ thấy con ru ron phải nhập chụp cụ pet nước nông nặng ca đầm bốn sợ thấy con nặng ai phịa mà bàn chia sạch sáu mươi đại nông nắng dương khơi tha ở bờ sân chia chỉ cao gì cả mà đấy dương khơi chạy chia đầm nặng ca đại đầm nặng ca đầm bốn nó cứ miên pi thông thông sầm khán đại cứ đầm nặng ca muối cứ cao cam hà ri nó cứ viết thắt tại nơi khnông cột pin tật ba đứa con nơi nơi khnông ở sập đan đấy đại vì toàn ri riệt đà đại phía xa ở bên chạy cái tiết cái ao chung hòa thá ai chia đặc thọ carcinoma in situ miền này thà vì ai Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Lobula Carcinoma Institute. Vì vậy, chúng tôi đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Lobula Carcinoma Institute. Đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Lobula Carcinoma Institute. Vì vậy, vì chúng tôi đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Lobula Carcinoma Institute. Trên từ đó là sạch sợ đoàn này nơi nơi trung vinh này là o nâng nâng cái ai chung hoa thá carcinoma invasive như này thá còn vì riêng trên phát bây Corsica rì nhá từ đó sẽ rì riêng thẳng cài nâng đại khăn ông invasive nâng cái chai chiếc đồng nạc ca trốn tiết ai thá rì đa bà sẽ rì riêng đo suốt đo ế nâng đại chiếc đồng nạc ca bị bạc nông ca bà lại nâng vấn tác bởi sân chiếc nơi khăn ông đồng nạc ca mình toàn rì đa
nè in situ anh nâng cứ dương số phía bác cứ dương còn tha phương ca chia sạch đại ca mà hà rị nâng ọ tớ con nâng ai chia sạch mà tất cả đó là ca in vào dữ cho lòng đó sẽ riêng kháng kra đó suốt đó thơm đó bệ đồn đó ấy anh nâng dương bị bạc cho các chuyện bạc chẳng bàn dương lực tập chất ai sạch trầy tăng ọ nâng miên rục xin nhá cứ có rút ron bình nhập xoay như rộng xe vang là bây thưa ca thưa rộng bình chạy ở bàn toàn bề lía quận năng chạm tựa phía bàn bàn chế sạch màu Một nên mình tích đọc xa xa chạp bàn bình chạy tha chung mùi mà hà rì xa đón ý tập bốn cứ ai cả lăng tà mặc hàng thì ông bình mình ý lục xa xa chạy tha bà xanh chì bóng bộ xa tay bà dương chạy tập bà đài bà đào ý cả rã năng vì càng đà rì rì đá vì ai chạy lông tà mặc hàng thì đài tê chờ Bà thông mà đá vì bánh hát vì ai chạy tà mặc hàng bàn tay bà xanh chì quạt mình ban chạm ở rong mình ban giờ tiếp tục đã nơi lừa sọc phiêu bọc cọt thế vì ai chọn từ riết na từ một hàng tiết nông cạn này riết da phần tay nông cạn này khá sợi dây khá để dương mưa cả ta phải chôm cọt tẹt tông nâng ở cả ta ọc môn cả ta ấy mới chấm nuốt khu pet có ai recommend ai tha cọt miên bánh hát bọc cọt một hàng nâng cạn chim hài chơi đại dương thở phiêu bá phần tay nói xa cả ta phải chôm cọt khắp tiện tông nâng cả ta ọc môn cả ta bạn than cả ta sừng cung cả ta cả đồng nọ bụi bọc quát khu pet khác có con ai cái của mình ai quát với các chị bạn nơi lướt đó sẽ đoan một hàng thiết này mình miễn ca lòng đáp ở sân chia không cả nấy dương cất thác ngày khỏi tới biên đường riêng đa tầm hàng thiết chẳng dương rì của mình ai quát với các chị bạn thành sang hàng chấm ngư mà hai đi sân đoan ấy vì ai nên bằng co po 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 yang đôi mình đấy khác tiết cái đài tập pika bằng co po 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 tại đó sao là pika em xin tiền dương cất thác hai đi sân đoan vì cả nơi lướt nông sân đoan đại xa cặp pin bằng hồ ở cặp pin phải lực tập đó hay nâng ngầm bằng bằng hồ bằng tái cả là vì rì đa tranh phát bị cả lại nâng cho nông cả này in và díu kêu ra bắt bóng sổ cục hiệp bóng bóng sổ trái dưỡng nơi bên này còn màn bàn phía ba tầm thớ ai bởi cho một khu thân nạp bảo chí vứt hai dương không phần phía ba cứ châm nay tư vừa lia thạ với ca hai ca phía ba nâng miên phiếp xăm nhằm trồn, nói ra thư ca việc cắt phong, thư chạc kì mi, thư phơ ọc môn, thư phơ bánh cam là xe máy. Chính dương kết tha, khăn ông sợ trầy mà nẹ, rồi có bờ sân dương miên khổ xa, nẹ mà đài mà nẹ, đại còn miên bánh hàng chẳng. Dương khuyên tham bác bó tìm mối đo ca nghĩ, đo cầm đập chịp hiệp bó quát. Hai thử nẹ chung vinh, bóng bóng bó rõ đại chìa, xoa mây bó quát, thư ca take care, thư ca câu trời từng ông chân thờ rồi vô những vì ai bác bó đó sẽ có việc quạt to đó sẵn cung cổ xá cả đó cả nơi sẵn cung dân tầng ngôn chân cả nà con miên bánh hát bác bó chứ tu tơ đó là sẵn cung bạc than nâng sẽ tự cách để khăn ông sẵn cung dân tầng ọt đây chà ở bẹp bọn tầng nâng cam chia ba vinh phủ thay dân bán đừng chá ớt ẩm bì bánh hát sẽ có việc sợ trấy chàng chung vinh chung ngư mà hát đi sợ đón đi nếu bây giờ sợ trấy mình ạ còn mơ khinh thang quát ban bệnh đặt tới khơi tham miên ở bệnh hạ chủng mới mà đi sơn đòn còn tới cam chi ba dạng đối với đặc là hay cam chi ba năng thưa tam đậm nạc ca dạng đối với đặc là chẳng ba tiện tông năng ở cam chi ba nè coi bị dương thưa ruột vịn chay cho bà loa tha còn ai bị chôm mục rồi còn miên cao sinh cam hà đi sơn đòn hỏi sợ trái đặc khác trái té thưa cam chi ba hay cam chi ba nút cứ tới tam cầm rệt tất cả mà cầm đập thả bờ sân chia nông cả này quạt chia casino ma in situ mình này thả casino ma resort nâng mình toàn đi đi đa tranh pot resort thế cupet dương thưa cao với các cắt nói rồi dương dọn đông nâng tranh cắt ở tranh tới nơi lừa sản đòn nâng đòi phía sau chơi cái tiếc cái thả cái thư lục bạch tổ mỹ mình này thả dương cắt cắt tem nông sản đòn nó dương cắt khuya do tại đông đòi đã xa tục sản đòn nói quát hai dân do tôi bị phiền mờ ta tao bị thật nợ nông cầm đất mình toàn rì rì đá rồi coi rì rì đá bình hài phần tai bờ sân chia nông cả này rì rì đá hai cứ sạt lấy thời ca việc cắt đọt nâng tránh đói để xa tục tai bờ sân chia việc thôm hai nâng dương thời cắt đọt phần tai bờ sân chia đông nâng dương kết thao việc rì rì đá mình lấy thao việc ai chọn đó là cửa pin tức là ngay và con cần đau nơi khuyết chẳng dương thời ca cắt sạch đoán nâng đau dương rẻ xa sạch bay sạch đoán nâng tục chương quát nông cả này bê khối quát chia sạch bói hát quát ai phơ ca cài sầm phát đòi rừng khẩn sạch sân bằng pinh làng vinh đòi bê quát sạch bói hai mùi thiết dương thời kia do tức là ngay
Corsica tất cả người nắng cả con cần đó cả con cần đó đây này chăm diêm nắng sentinel làm nhiệt nắng nên đây tha con cần đó chăm diêm còn dòng sông tình này nắng nực nóng nắng do tôi bị phiền mưa thả tá về ri ri là nào phần nào rồi còn môi tiết dương do cả này tha quạt ri ri là kháng dương thử bỏ mưa tha cắt do Corsica nực nóng ở khịa nè con cái đó nó không khịa nắng do tôi bị phiền mưa vì cầm rớt này cà ri ri đá hái bờ sân chia con ri ri đá khắng cục bét khỏi bị cà việc cắn nắng con thở phơi ban cam để xay rồi co thở chia ba đòi ọc môn rồi co phở chạm kỳ mi từ tám than là phết muối muối là bao ở nhẹ chữ ngữ nắng từ tám cà vị phết nở lưa sạch đó nâng ở con cái đó đây dương việc giải trình nấn từ tam thả tá quạt trây chỉ mui nâng ọc mốn rồi quạt trây chỉ mui nâng chạ kỳ mi rồi quạt trây chỉ bánh cằm ở smay đây dương miên cụ pet ai cái tết khang chỉ mui mà rít vì miên step biết thử phía má từ tam sang ba một cái mui mình chia tản lại chỉ mui thang trong phía ba đời kỳ mi chia tản kỳ mi ba thì lưu tra tập đặt tờ lơ bọc pet chúng như là cha đông sạch nâng cha lúc vừa chăm đất ở miền cao lực lang mũi tiết hà vì ai cả lang vinh bị bận đại thế cha không cả nay đại dương phơi ca phía ba mình trầm trồ nhé miền này tha bờ sân chi quạt chi cả này hà ri ri đào hái hơi dương về giờ tận đông nâng tránh hơi ập bàn giờ cồn cái đó tại nơi bạc quả nắng chẳng viên nâng cao lang vinh ri lạp lang vinh hai bữa sân thì dương ban phía ba thầm thở hơi dương việc bộ ắt hơi dương ban chạm tham kỳ mi chạy thầm thở rồi có phía ba từ tam phổ phết ọc môn từ tam ban cam là mấy thầm thở chỉ tu tới nơi không làm nạc ca bữa sân chỉ nạc ca mình toàn ri ri đạt lắng ở dương ai chia sạt mọi phần tay bữa sân dương phần đại phần đói hai ca phía ba mình ban thầm thở từ tam tăng ba ai thầm thở cục bẹt ai cái tên nó còn ắt ban bỏ gió ở con cái đó không khí ấy thầm tới nó còn năng ai thì lập đàng vinh từ tám ở bên chạy cái tê hợp chia bà chấn ban dương chùm rung ao ở bang phong sát thấy cả nhà con miên pành há con thở hó xoay ở khu bên ấy cái tê lại miên ca phía má tam sang ba thầm thở cha này giờ rung cứ công bà đang mặt đào bà sinh miên pành há ấy muối cô tài từ bị cua giờ đó nâng từ tua ca chia ba ban trầm trơ vừa tạo mình ban trầm trơ thế vì bằng co nơi phò bà po chia được đà lục sa sra cha ban bị chẹt môn đi bình tĩnh chân cha lục sa sra cha thà ta dưng ai nâng ăn nó bắt từ lâu về thiên đại cao về khả đại vừa thả lời ní nhưng đang hay thay vì bằng co phò bà po chia ra tái miên về thiên đại cao dạng nào khả đầm bay ăn nó bắt đầm bay bình chia ban bị chửi mưa từng ở nơi cha sắp bằng phong sắp thay từng ở quạt trời tại tam đan sọc cọp hiệp chỉ vì sao cứ tẹt tông bánh hà mà hai đi sập đòn nắng quạt thở bình nứt mưa roa ruột sinh nhà được nhóm bàn điệp vào chuồn từng ở nắng hai quạt trời đăng thà ở vấy đây chỉ cất ta bị chôm cất ta bị chôm rồi bọc quạt nắng nóng ở nóng cứ bờ sân chia sập tây quạt miền bờ vót cua xa nó bong bồn này quạt phò miền mà hai đi đó quạt thở phong phải chặt rồi có tiện tàu nâng gen môi chấm nuôn quạt rồi có quạt miên quạt miên từng môn lược thò mặt đa rồi có quạt cả nhà quạt miên vây cha chấm đai dương rồi có mình ai tha cả nhà sẽ thấy cha bị ở dụ sai sắp ram từ hạ sắp cứ thở tai tụ bay quạt mình miên bánh ha được nông sản ăn bọc quạt cứ dương thở tai screening miên này tha dương thở chụp cụ pet thở thưa ca kiếp sản ăn nắng thưa mammogram nắng ở bàn tiền toát mà chân nam rồi có bị chân nam đón dương công bật đại bật đói rồi có sát trái này quạt đăng khuôn ha quạt mình miền nơi bên quạt miền tây pu quạt mình ban vào mai đặc côn tiền toát chẳng quạt cứ chỉ cả ta phải chọn mùi chẳng quạt thử tam đan bên nơi sọc cọp hiệp rồi quạt chậm tới hay rồi có quạt sát trái khá thiết quạt miền ở dụ chấn bàn tay quạt nơi chi diêm phở tham ọc môn mà chậm nuôn bằng to ao ca mỏ đầy bỏ quạt rồi có ca phía ba đại tham ọc môn chẳng vì chi cả ta mui phải chôm này chẳng quạt thở tạm đàn hay tiện tông nâng ở cái lifestyle ở biệt rồi nới quạt thở lạp đô từng lọp rồi nới đại quạt với ca hạt pran rồi có ta tiện tông nâng chấm này ha đại quạt thưa mấy cầm oi làng cả lô pê hạt pran hay sầm rọ cả lâu hay nâng
ពាក់ព័ន្ធនឹងចំណីអាហារអកមូលមួយចំនួនដែលគាត់ប្រើគឺគាត់ប្រើហើយគាត់ធ្វើតាមដានឲ្យបានទៀងទាត់ដើម្បីផ្លាស់ប្ដូររបៀបរស់នៅរបស់គាត់ តាក់ទងនឹងជំងឺនឹងមហារីដានបាទអរគុណចាសសូមអរគុណលោកសាស្ត្រាចារ្យដែលបានបកស្រាយបកលំអិតនៅប្រធានបទនៅក្នុងថ្ងៃនេះជាជាថាបងប្អូនស្ត្រីដែលកំពុងតែទស្សនានិងអាចទទួលបាននូវចំណេះដឹងថ្មីតែប៉ុន្តែមិនមែនថ្មីទេរឿងនេះគឺរឿងយូរហើយប៉ុន្តែបងប្អូនស្ត្រីរបស់យើងអាចនឹងមានចម្ងល់ច្រើនពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជំងឺមហារីសាដាននេះតើលោកសាស្ត្រាចារ្យមានជាសារអ្វីបន្ថែមខ្លីដែរទេដើម្បីចែករំលែកជូនតា ជាចុងក្រោយខ្ញុំសូមតាមផ្ញើដល់បងប្អូនស្ត្រីទាំងអស់សូមមេត្តាក្លាហានហើយនឹងតាមដានសុខភាពឲ្យបានទៀងទាត់ជាពិសេសបងប្អូនស្ត្រីយើងរាល់ពេលដែលគាត់ជារៀងរាល់ថ្ងៃនៅពេលដែលគាត់ចូលបន្ទប់ទឹកគាត់មេត្តាពិនិត្យតាក់ទងនឹងហារីសដននឹងគឺគេហៅត្រូវពិនិត្យលើសដនគាត់ នៅពេលដែលគាត់ចូលបន្ទប់ទឹកគឺធម្មតាត្រូវមានកញ្ចក់អីចឹងគេបច្ចេកទេសគេថាគេត្រូវស្ទាបដោះខ្លួនឯងគេហៅអូភាសាបច្ចេកទេសគេថាអូតូប៉ាប៉ាស្យុងមានន័យថាសែលអេសាមគាត់ពិនិត្យខ្លួនឯងដោយគាត់ស្ទាបពីក្លៀកនឹងមកលហូតមកកពីងទឹកដោះគាត់ដល់ចុងសំដំថាតើវាមានបញ្ហាអីខុសប្លែកធម្មតាចាជារៀងរាល់ថ្ងៃនៅពេលដែលគាត់ចូលបន្ទប់ទឹកពេលព្រលឹមឡើងឆ្លៀតពេលដែលគាត់ព្រលឹមឡើងគាត់ ចម្រះកាយពេលផឹកហ្នឹងគឺគាត់ត្រូវទៀងទាត់ជារៀងប្រចាំដើម្បីកុំឲ្យករណីមានបញ្ហាអីដែលកើតឡើងចៃដន្យយើងធ្វើប្រហែលអត់បានចាប់អារម្មណ៍ហើយគាត់ត្រូវតែពិនិត្យមើលហើយបើសិនជាមានការចាំបាច់ណាគាត់ត្រូវប្រញាប់ជួបគ្រូពេទ្យហើយជាពិសេសយើងត្រូវដឹងថាខ្លួនយើងស្ថិតនៅក្នុងវ័យចិត្តអស់រដូវឬក៏អាយុចាប់ពី 45 ទៅ50ហើយគឺគាត់ត្រូវតែតាមដានសុខភាពទាំងអស់មិនថាតែមហៃដោះទេប៉ុន្តែគាត់ត្រូវតាមដានសុខភាពទាំងអស់មានទាំងពិនិត្យមើលចំណីអាហារតាក់ទងនឹងជំងឺផ្សេងៗប៉ុន្តែដោយឡែកបើមហៃដោះគឺយើងត្រូវតែធ្វើ screening ត្រូវទៅជួបគ្រូពេទ្យទោះបីយើងអត់មានបញ្ហាឯកណោយើងត្រូវជួបគ្រូពេទ្យពិនិត្យមើលយ៉ាងហោចណាស់ក៏បានមួយឆ្នាំម្ដងឬក៏ពីរឆ្នាំម្ដង ដើម្បីយើងពិនិត្យមើលថាប្រសិនករណីដែលចៃដន្យយើងអត់យើងធ្វើការពិនិត្យដល់ខ្លួនឯងសែលអេសាមហើយអត់ឃើញគ្រូពេទ្យអាចរកឃើញដោយធ្វើម៉ាមូក្រាមដើម្បីឲ្យការថតឆ្លងអញ្ចឹងនេះជាសារខ្លីជូនបងប្អូនយើងដែលត្រូវចាប់អារម្មណ៍នៅពេលដែលគាត់មានអាយុឬក៏មានបញ្ហានៅប្រឈមតាក់ទងនឹងជំងឺមហារីកដោះនឹងបាទសូមអរគុណចាចា